Bu senege beş islâat. Ukraina baş naziri Vladimir Groysman kelecek seneden başlap, eminlik, stabillik ve iqtisadiy inkişafnı duymağa fırsat berecek leyhalar üzerinde çalışmağa çağıra. Söz milliyleştirüv, topraq çarşısı, tibbiyet ve tasil saalarında keçirilecek islâatlar aqqında kete. Bu orta müddetli plannı Ukraina Nazirler Kabineti bazarertesi künü qabul etti. Groysman dey ki, akimiyet bu adımlarnı amelge angi usullarnen keçirilecegini endi bile, amma ukrain parlamentiniñ yardımı kerektir. Bu islâatlar iqtisadiy inkişafqa müsbet şekilde tesir ete, biz ise VVP-niñ dört-beş fayızğa artmasına irişmek kerekmiz, bu ise ciddiy ve temelli bir iştir. Ve men ukrain fermacılığınıñ inkişafı ve semereli olmağan mülkiyetniñ satuvı iqtisadiy teraqqiyatımızğa emiyetli bir isse olacağını tüşünem.